Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, betemu baru kitai menyadi au ba tusun ke 30 ke sekali tu tadi ku nganjung tusun ke 29. Em ensera jebul enggau pungga datai ari menua Panggau Libau. Aa. Nya alai sepengudah ke pansut keruai lalu datai diatu rumah Libis ngagai sida iya empat ke benung duduk ngeruai. Udah nya dipeda mega bala sida ke biak, ke lelaki, ke bujang bukai mega bisi orang bukai sama bela napat ke sida empat ke duduk ba ruai meh nya. Em sepengudah ke makai. Nya meh terumah Libis lalu nanya tudah nyelang. Igat, nama bala tak begau tadi Igat gasak ke dik? Nyengala utai ke tanya dik Igat. Nyengala iya. Nang tak nyengala tu bala. Aku dah, sida tiga iya, pejalai sida tiga. Nya meh terumah Libis lalu merening. Perening ngagai pungga tekenyit menyadi tubuh besai sigat gamal itu. Jebul mega kenya perening iya enjup mega kenya semina enjup meh kurang agi pendiau. Iya hari ni kita tiga igat. Hari ni kita tiga. Ii, Petunggal aku ari bala menua aku suba mentua iya datai kitu ka nang tan nitih ka aku. Enda nya bisi mega pejalai bukai laban menyadi nyin tunggal semak aku nyin enjup nya. Menyadi iya ari taban ke orang ari rumah panjai sida da. Uhh rumah panjai dini menyadi ba kita ke udah pindah. Pia ku tudah nyelang. Nyelang tu baka jebul ku nyelang tu. Tau enda seduai nya. Em rumah panjai kami da bukit Tiong. Pia ku tudah jebul ga nyaut nyangkung tudah nyup. Aa nya mah amat amat ku ningat ke nya. Laban semudah ke bini kitu ku lama enda mupuk pulai kin. Pia ke tudah nyelang laban nyelang tu nguai kurang ne menyadi. Orang mawa orang tesat nyelang tu bebini ke menua kia. Nya alai baka nya. Iya baka ni ko tenyu oh amat ga nya menyadi di kena taban kurang pia ga. Au menyadi aku ke indu benama endu empiang. Nya ke digiga kami tiga. Nyu nyentuk ke datai ditu. Nemu nya ditaban ke orang tauka iya empu kini mupuk kitai enda ga nemu aya enggai nyangka. Pia ku jaku tudah Nyup. Dia pungga mega lalu nyaut. Nyadi kami tu aya penatai kami tiga tu endang segi amat. Seraya ke bejalai ngagai menua orang meda menua orang lalu nyempulang mega pejalai orang ke engka ke bisi tepeda ke endu empiang. Engka iya tesat kini. Debai orang ga kini. Ha nya ke ka dititih kami tiga. Nya menyadi empiang menya ke benama Enjup. Lalu tu Jebul nyadi aku nama aku Pungga. Pia da ku setiga nya bejaku madah ke diri empu ngagai Terumah Libis meh nya. Nyadi Terumah Libis nadai meh jaku menyadi enda nanya bukai lebuh daripada padah ka. Iya nadai nya nemu ke datai ari Panggau Libau. Nya alai ninga munyi nya, nya Terumah Libis lalu merening ngagai bala ke bukai. Kati kita ditu bisi kita ninga nya ngelala orang nama Andu Empiang? Ih nadai aya, nadai aya Terumah. Nadai kitai. Pia ku sekeda nya puas sida beratika. Enda kitai serumah nadai meh nama nya. Anang ke agi orang ke datai ari bukai indu tu dipadah. Nya meh terumah libis lalu bejaku enggau sudah pungga enggau sida tiga nya. Nadai ditu pelaba aku. Kami menua tu nadai ditemu mupuk mindah kalat-kalat laban kami ke bumai ngelama tu. Bisi magang kami serumah tu ditu. Pia deka jaku. Nya meh terumah lalu ngangau. Ngagai nembiak siku ngasuh bepadah ke tuai bilik. Semua tuai bilik sida dia ke semak ke 30 pintu datai mememagang ngagai ruai tudah nyelang. Ngambi ke puas ati deh menyadi enggai ke disangka orang tudah sida serumah. Kena bejaga mega nya enti bekenya. Nya alai semudah ke padah semua tuai-tuai bilik lemai nya dah datai. Nyu seraya ke ukai ke baum endar ke nya tadi dah. Ka beterang ke baka nya enti baum nyu dah aum dulu tang tu ukai. Laban endang tak betul-betul ga tuai rumah nya ke nyelingkut ke nyu datai ke iya ke. Ditanya siku nadai ga nemu ditanya siku nadai ga nemu. Anang ke ka naban ke anak orang wat. Kami tu enda berani. Jai ga adat nya pia ku sekeda. Kami ditu endang tang idup kediri empu bumai betaun kita tiga ga meda nya padi nyelang nya peda kita tiga nya. Nyin kami serumah kin ke bukai. Nadai orang bejalai anang ke ka bekayau anang ke ka naban ke anak orang. Nah melau umai kami puh enda dapat mupuk mindah. Ku sida nya bejaku. Ari nya pungga endang tamat berunding endar amat ukai sida serumah ditu ku jaku nya. Aah. Enti baka nya. Nadai ku enggau ga ti baka nya. Aah ukai kita ditu meh nya aya ti baka nya au tang nya mah kira meri terima kasih ke sambut kita badas endar. Nya alai kami tiga tu enda ulih lama ga ditu. Pagila engka ka mupuk. Laban agi napat ke pejalai agi jauh engka ke bisi ba menua bukai. Pia ko tudah pungga bejaku ti nadai ba menua bukai engka ke betemu bela babas ti tesat. Nangi ga enti enda ngiga nya. Pia da ku jaku. Nya alai laban hari ke nyudah malam nyadi nya bala orang lalu pulai kediri uhh ke bilik diri empu. Dia deh tudah pungga lalu madah ga nyelang. Nyadi kami tiga tu tinduk ruai aya enda tinduk dibilik. Laban endang gaya kami ke lelaki mega sigi enda tinduk dibilik. Di menua enda meh kami tinduk dibilik kami tiga. Ti deka tinduk bilik tinduk meh deh aya pia ke tudah pungga madah ga nyelang. Ninga munyi nya nya tudah nyelang lalu nyaut iya. Ih sama deruai ke kitai gat. Enda nyamai ngeleka kita tiga. Udah nya nyelang bejaku nunga malam laban ke empai ka tinduk agi berandau. Kasih endar endu empiang gat. Ba iya iya kasih endu empiang. Depeda kami ba kerangan lebuh iya ka bebasu. Balat enda utai nya begerancha batu nya dia digasak engka dipasung orang. Buk mega bisi gugur. Nya. Nya kami nyangka tu taban ke orang aya. Pia ku tudah enjuk bejaku enggau tudah nyelang. Aaa enti baka nya ka kita tiga ngemai aku. Pengawa umai aku udah ka tembu. Mih kitai empat ni nemu amat ditaban ke munsuh. Mih kitai besaup. Pia ke tudah nyelang. Nanya sida nya tiga. Au nanya sida tiga nya. Nya mah tudah jebul lalu negu tudah pungga. Bekeni ke runding dia kan. Laban kitai tiga segi amat bejalai. Ke diatu anang guai berunding ke indu dulu. Endu empiang runding kitai. Laban kitai enda nemu iya dibunuh orang kini taban ngagai menua orang ke jai nya ke dikira kitai. Tau dudi bini nya tau lubah ka. Pia ku tudah jebul bejaku. Ii amat munyi ku digat. Ti nadai anak orang ka anak aku ke ila. Nya. Nyelit baru ku tudah nyelang bejaku. Nyampau endar. Ka endar iya ngija-ngijas anak iya menyadi. Kasih nyelang tu. Emm. Aya. Manah ga runding di ti kami tiga enda bebini la au gaya ka penda anak di tang ke diatu. Enggai nyadi ga nyampur ke nya utai baka nya dulu laban ke benung tusah baka tu. Tak ba bemadi mega dulu. Pia ko tudah jebul enggau pungga nyaut tudah nyelang. Nadai salah bemadi. Pia ku jaku. Tudah nyelang agi nyambung jaku ke tadi. Nyadi aku berunding ka nulung kita tiga laban kita tiga mega udah nulung aku bumai taun tu ngetau. Nya alai enda patut ga aku enda ulih nulung kita tiga. Iya aya. Nadai ibuh enggau aya. Tu enti begiga tu kada enda menua munsuh dapat di enggau bepantap. Ii. Tak ni tai kuliah mana igat. Enda ku tu tuai endar ne. Ka seserambau kitai pelaba aku. Buk empai buban aku tu. Nya empa peneka ati iya nya menyadi. Ka enda ari begulai enggau bala orang panggau tu. Nya alai meda pekenya nya pungga lalu nyaut iya. Au gaya ngambi ke nambah ke tubuh kami empat laban enda nemu menua munsuh bekeni gaya bekeni baka bekeni chara. Ila ke kitai pulai segi nengah jalai tu baru. Pia ke tudah pungga ga. Bejaku ngagai tudah nyelang. U gaga nyelang menyadi. Ninga pungga sanggup ngemai iya. Aa betambah tubuh sida udah empat iku. Nyo. Lantang tudah nyelang menyadi. Nyo nya maya lalu nyebut bisi aku ku iya bisi nyabur aku da bilik. Nya kena taja enda kala da pantap ka. Nyabur niang apai suba segi debai aku ditangkin aku pindah ku ke ari menua lama bini kitu segi debai aku nya keresa aku pia ku tudah nyelang. Ih nya nyadi mah nyadi nya au ngam nya alai pegila mupuk kitai aya padah ke ibu pia ku tudah pungga bejaku. Nya alai mupuk dulu ku menyadi au hahaha nganti kitai nyambung lagi bisi aku nyambung baru lagi. Terima kasih menyadi.